מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קי"ח עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף קי"ז עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. מזגו לו כוס שלישי, מען האט אים איינגעגאסן דעם דריטן כוס. ער האט שוין אדורכגעגאנגען מגיד, ער האט שוין געגעסן זיין מצה, ער האט שוין געגעסן זיין מרור, ער האט שוין געהאט שלחן עורך, יעצט קומט מען צום דריטן כוס. אויף דעם זאגט די משנה מברך על מזונו, ווען זאלסטו גיין טרינקן דעם דריטן כוס? ביים בענטשן, דו גייסט זיך בענטשן יעצט פאר שלחן עורך, איז יעצט זאלסטו גיין טרינקען דיין דריטן כוס. ווייטער, רביעי, ווען גיי איך טרינקען דעם פערדן כוס? נאכדעם וואס דו האסט שוין געטרינקען דיין דריטן, עסטו גיין צום פערדן, און גומר עליו את ההלל, דו ענדיגסט צו הלל, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געזאגט, אז מ'האט נישט געזאגט די גאנצע הלל בשעת'ן סדר, אזוי ווי בית שמאי זאגט, מ'זאגט נאר די ערשטע שטיקל, אזוי ווי בית הלל זאגט מען זאגט צוויי שטיקלעך, איז פאר דעם גומר את ההלל, ואומר עליו ברכת השיר. חוץ דעם איז דא נאך עפעס וואס מען זאגט, וואס דאס איז ברכת השיר, ווי די גמרא גייט שוין מסביר זיין וואס דאס מיינט. לייגט די משנה צו, בין הכוסות הללו, אם רוצה לשתות, ישתה, צווישן די ערשטע מיטן צווייטן, מיטן צווייטן מיטן דריטן, אז דו ווילסט טרינקען נאך א גלעזל וויין, ס'איז דיר געשמאק, נאך א גלעזל, ער זיצט ביי די סעודה, צו ווען ער וויל נאר וויל ער צולייגן נאך א גלעזל וויין, אויף דעם זאגט די משנה געזונטהייט מעגסטו טרינקען. בין שלישי לרביעי, צווישן דריטן מיטן פערדן, לא ישתה, דא מעגסטו נישט צולייגן נאך א כוס. זאגט די הייליגע גמרא, אמר ליה רב חנן לרבא, זאגט רב חנן צו רבא, שמע מינה ברכת המזון טעונה כוס. לכאורה לערן איך פון דא אז ברכת המזון מוז מען האבן א כוס, דאס הייסט די גמרא אין ברכות האט א ספק, די גמרא פריער אין דף ק"ה האט געהאט א ספק, ווען איך בענטש מוז איך בענטשן מיט א כוס צו נישט, און מ'האט נישט געקענט ברענגען קיין קלארע ראיה. זאגט ער צו רבא, איין מינוט, דא וואס איך זעה דאך אז איך גיי בענטשן, און צום בענטשן נעם איך צו א כוס, איז דאך א ראיה אז ברכת המזון דארף האבן א כוס. אמר ליה זאגט אים רבא ניין, ארבעה כסי תיקנו רבנן דרך חירות. ס'איז פארקערט, רבנן האבן גוזר געווען אז א מענטש דארף טרינקען ד' כוסות, און כל חד וחד נעביד ביה מצוה, און זיי האבן געוואלט אז ביי יעדן כוס זאל מען טון א מצוה. פאר דעם קומט אויס ביים ערשטן כוס האט מען געהאט קידוש, ביים צווייטן כוס האט מען געזאגט הלל, ביים דריטן כוס האב איך לכאורה גארנישט, איז פאר דעם וויבאלד איך האב גארנישט לייג איך צו צו אים דאס בענטשן, און ביים פערדן כוס גיי איך זאגן נאכאמאל הלל. עס קומט אויס, ס'איז נישט די בענטשן וואס פארלאנגט דעם כוס, נאר פארקערט, ס'איז די כוס וואס דאס פארלאנגט דעם בענטשן. וויבאלד חכמים האבן גוזר געווען ד' כוסות, און זיי האבן געוואלט אז פאר יעדן כוס זאל זיין עפעס א דבר מצוה, האט מען צוזאמגעשטעלט דאס בענטשן צום כוס. אבער צו ברענגען א ראיה פון דא און זאגן זאלסטו וויסן ברכת המזון טעונה כוס, דאס איז נישט ריכטיג און ווייטער קיין ראיה קען איך נישט ברענגען. איז געשטאנען די משנה, רביעי גומר עליו את ההלל ואומר עליו ברכת השיר. אויפן פערדן כוס ענדיג איך הלל, חוץ דעם וואס איך ענדיג הלל זאג איך אויך ברכת השיר. פרעגט די גמרא, מאי ברכת השיר? וואס איז דאס בכלל ברכת השיר? אונז האבן קיינמאל נישט געהערט דערפון. גומר את ההלל פארשטיי איך זייער גוט, מען האט נאר געזאגט איין שטיקל, אפשר האט מען געזאגט צוויי שטיקלעך, אבער ווייטער ברכת השיר, וואס מיינט דאס? ער זאגט אזוי, רב יהודה אמר יהללוך ה' אלוקינו, זאגט רב יהודה, די שטיקל וואס דו דארפסט צולייגן נאך הלל איז יהללוך ה' אלוקינו, אזוי ווי אונז זאגן מיר ראש חודש, אזוי ווי אונז זאגן מיר יום טוב, דאס הייסט ס'איז געווען פלעצער וואס האבן פשוט געענדיגט דעם הלל מיט הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, און דא האט זיך געענדיגט הלל. די ברכה פון יהללוך ה' אלוקינו פלעגן זיי נישט זאגן. פאר דעם זאגט רב יהודה זאלסטו וויסן, ווען דו זיצט ביי די סדר נאכט, חוץ דעם וואס דו דארפסט צוענדיגן הלל, ענדיג עס צו מיט ברכת השיר, זאלסטו צולייגן יהללוך ה' אלוקינו. ורבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט, נשמת כל חי, די תפילה וואס דו דארפסט צולייגן איז נשמת כל חי, דאס הייסט איך קריג זיך נישט מיט דיר, איך בין מסכים מען דארף צוענדיגן מיט יהללוך ה' אלוקינו, אבער חוץ דעם איז דא נאך א ברכה וואס מען מאכט, וואס איז די נאך א ברכה? מען הייבט אן נשמת, מען גייט אדורך גאנץ נשמת ביז ישתבח, און מען ענדיגט דארטן רבון כל המעשים, הבוחר בשירה זמרה, מלך יחיד קל חי עולמים. דאס הייסט ווי דער רשב"ם האט געלערנט, אז ווען דו זיצט ביי די סדר נאכט גייסטו מאכן צוויי ברכות, דו ענדיגסט יהללוך און דו מאכסט א ברכה, הייבסט אן נשמת און נאכאמאל ביים סוף גייסטו מאכן נאכאמאל א ברכה. ברענגט די גמרא יעצט א ברייתא וואס די ברייתא לייגט צו נאך עפעס, תנו רבנן, רביעי גומר עליו את ההלל, אויפן פערדן כוס דארף מען זאגן אויף דעם הלל, פיין דאס האט מען שוין געזאגט, ואומר, און וואס נאך ער דארף זאגן איז, הלל הגדול, דארפסט צולייגן נאך עפעס וואס ווערט אנגערופן הלל הגדול. דברי ר' טרפון, אזוי האט ר' טרפון געהאלטן. חוץ דעם וואס דו ענדיגסט די הלל, גיי צולייג נאך עפעס וואס ווערט אנגערופן הלל הגדול. ויש אומרים השם רועי לא אחסר, איז דא אנדערע וואס זאגן, ניין, דארפסט נישט צולייגן הלל הגדול, נאר די תפילה, די קאפיטל פון השם רועי לא אחסר. די מהרש"א איז מסביר אז די יש אומרים קריגן זיך נישט, דאס הייסט זיי האבן אויך געזאגט מען דארף זאגן הלל הגדול, די שאלה איז נאר געווען וואס איז הלל הגדול. די יש אומרים זאגן הלל הגדול איז השם רועי לא אחסר. איז על כל פנים פרעגט די גמרא, מהיכן הלל הגדול? ווי הייבט זיך אן די גאנצע הלל הגדול? דאס הייסט, לאמיר א מינוט אנקוקן אין תהלים, קאפיטל קל"ו הייבט אן מיט הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, ס'גייט אדורך די 26 כי לעולם חסדו, שפעטער די נעקסטע קאפיטל הייבט זיך אן מיט די תפילה אדער די קאפיטל וואס אונז ווייסן מיר צו זאגן על נהרות בבל. איז פאר דעם יעצט די שאלה געווען, די הודו לה' כי טוב, דאס איז זיכער א חלק פון די הלל הגדול. די שאלה איז נאר ווי הייבט זיך עס אן? הייבט זיך עס אן ביי הודו לה' כי טוב? מוז איך זאגן א קאפיטל פארדעם? אדער אפשר נאך א קאפיטל פארדעם? איז דאס די מחלוקת יעצט. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, מהודו עד נהרות בבל, מען זאגט איין קאפיטל, הודו לה' די 26 כי לעולם חסדו, ביז צום סוף ביז דו קומסט אן על נהרות בבל, און דאס איז דיין הלל הגדול. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט ניין, מען דארף זאגן פארדעם אויכעט, און נישט נאר איין קאפיטל פארדעם, נאר צוויי קאפיטלעך פארדעם, משיר המעלות עד נהרות בבל. רב אחא בר יעקב אמר, רב אחא בר יעקב זאגט, מכי יעקב בחר לו קה, איין קאפיטל פארדעם, פאר די הודו לה' כי טוב, דאס איז די קאפיטל וואס מען דארף זאגן, עד נהרות בבל, ביז צו נהרות בבל. איז ולמה נקרא שמו הלל הגדול, פארוואס ווערט עס אנגערופן הלל הגדול? אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, משום שהקדוש ברוך הוא יושב ברומו של עולם, ומחלק מזונות לכל בריאה ובריאה. אז מען קוקט אן די תפילה, זעט מען דארטן ווי ס'שטייט, איינע זאך, איינע פון די זאכן וואס מיר זאגן, איז דארטן נותן לחם לכל בשר. ווי אונז דאווענען און זאגן, דער אייבערשטער איז דער וואס איז נותן לחם לכל בשר. איז פארדעם, וויבאלד אונז ווילן עקנאלידזשן אז דער אייבערשטער איז דער נותן לחם לכל בשר, הגם ער זיצט ברומו של עולם, ער האט דאך בעסערס צו טון, יעדער איינער דארף זיך זארגן, פאר יעדער איינעם דארף ער קוקן וואס ער דארף האבן, און נאך אלס איז דער אייבערשטער דער נותן לחם לכל בשר, פאר דעם ווילן מיר ארויסברענגען די גדלות פונעם בורא, ער איז ברומו של עולם, און נאך אלס, ניין יעדער איינער, וואס דארף דער האבן, וואס דארף דער האבן, איז נישט נאר דער מענטש וואס ער דארף האבן, נאר יעדע חיה, יעדע בהמה, יעדע מוראשקע, יעדע זאך וואס דארפסטו האבן, ער איז נותן לחם לכל בשר. וויבאלד אונז ווילן מיר דאס דערמאנען, זאגן אונז ביי די סדר נאכט, לאמיר גיין דערמאנען די גאנצן קאפיטל, כדי אנצוקומען צו דעם שפיץ אז ער איז דער נותן לחם לכל בשר, און ער איז מחלק מזונות לכל בריאה. אמר רבי יהושע בן לוי, הני עשרים וששה הודו כנגד מי? די 26 הודו לה', דאס הייסט יעדעס מאל כי לעולם חסדו שטייט 26 מאל, כנגד מי? כנגד וועם איז דאס געזאגט געווארן? אויף דעם זאגט ער, כנגד כ"ו דורות שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, כנגד די 26 דורות וואס איז געווען פון אדם הראשון ביז משה רבינו, ולא נתן להם תורה, דער אייבערשטער האט זיי נאכנישט געהאט געגעבן די תורה, און נאך אלץ וזן אותם בחסדו, און מיט זיין גרויסן חסד, מיט די גרויסע רחמנות וואס ער האט געהאט פאר זיי, האט ער זיי אלץ זן געווען, האט זיי אויסגעהאלטן, הגם באמת די גאנצע וועלט איז דאך געמאכט געווארן פאר די תורה, און ווען נישט פאר די תורה, די גאנצע וועלט האט דאך נישט קיין קיום. איז די ערשטע 26 דורות, וואס די אייבערשטער געוואוסט מען גייט צוקומען צו די גרויסע מתן תורה, מען גייט צוקומען צו די צייט וואס עס גייט ווערן א עם הנבחר, דארף מען זיי דאך אויסהאלטן, איז די אייבערשטער מיט זיין גרויסן חסד האט זיי אויסגעהאלטן, און כנגד דעם זאגן אונז די 26 כי לעולם חסדו. אמר רב חסדא זאגט רב חסדא, מאי דכתיב הודו לה' כי טוב. לכאורה אז מען וויל לויבן דעם אייבערשטן, וואלט מען געדארפט זאגן הודו כי טוב, דער אייבערשטער איז גוט, וואס הייסט די לה'? זאגט ער א שיינעם פשט, זאגט ער הודו לה' שגובה חובתו של אדם בטובתו. ווען דער אייבערשטער קומט צו א מענטש און ער דארף אים שטראפן, ער דארף עפעס אוועק נעמען פון אים, עס קומט דער אייבערשטער, און די טובה וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פארן מענטש, דאס נעמט ער צו, איך גיי דיך נישט שטראפן, איך נעם נישט צו א זאך וואס באלאנגט צו דיך, א זאך וואס איך האב דיר געגעבן, דאס נעם איך צוריק פון דיר. עשיר בשורו, עני בשאו, יתום בביצתו, אלמנה בתרנגולתה, יעדער לפי זיין מדריגה, דער עושר גייט ער צו זיין שור, אקעי איך האב דיר געגעבן א שור, דו האסט חוטא געווען, ס'קומט זיך דיר נישט, איך וועל עס אוועק נעמען, אבער געדענק ס'איז מיינס, ס'איז באמת א זאך וואס איך האב דיר געגעבן, און יעצט נעם איך עס פשוט צוריק, דאס הייסט איך שטראף פאר א זאך וואס איך האב דיר געגעבן. אז ס'וואלט געווען א זאך וואס באלאנגט צו דיך, און דער אייבערשטער שטראפט דיך, וואלט געווען אסאך שווערער, איין מינוט, דאס איז מיינס, און דו גייסט מיך שטראפן. אבער ווען א מענטש טראכט אז יעדע זאך וואס ער האט איז בכלל נישט זיינס, ער האט עס באקומען א מתנה פון באשעפער, איז ווען ער האט עס מער נישט, איז נישט פשט דו האסט צוגענומען א זאך פון מיר, מען האט גארנישט צוגענומען פון דיר, ס'איז א זאך וואס האט באלאנגט אייביג צום באשעפער, האט עס געגעבן צו דיך פאר צייטווייליג, און יעצט איז עס צוריק פון דיך, אבער נישט אז ער האט גענומען א זאך פון דיך. און דאס איז הודו לה', ווען ער טוט עפעס נעמט ער א זאך וואס איז לה', ס'איז בכלל נישט דיינס, ס'איז לה' און אויף דעם וועסטו ווערן געשטראפט. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, קשים, ס'איז שווער, מזונותיו של אדם כפליים כיולדה, די פרנסה פון א מענטש איז דאפלט אזוי שווער ווי א יולדה, פארוואס דאילו בילדה כתיב, ביי ילדה כתיב, בעצב, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, בעצב תלדי בנים, אבער במזונות כתיב, ביים מזונות, ווען ס'שטייט די קללה וואס מ'האט געגעבן פאר אדם הראשון, שטייט בעצבון תאכלנה, וואס עצבון איז פשט א דאפלטע לשון, מאל צוויי, זאגט ער זעסטו פון דא אז די פרנסה פון א מענטש איז דאפלט אזוי שווער ווי די לידה פון א פרוי. אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, קשין מזונותיו של אדם יותר מן הגאולה, די פרנסה פון א מענטש איז שווערער ווי די גאולה, דאילו בגאולה כתיב, המלאך הגואל אותי מכל רע, כאילו המלאך, דער מלאך הגואל אותי מכל רע, מלאך בעלמא, אבער ואילו במזונות, ווען ס'קומט צו פרנסה כתיב שטייט דארטן אין פסוק, אלקים הרועה אותי, דער אייבערשטער אליינס וואס ער שפייזט מיך. דאס הייסט, לגבי גאולה שטייט די לשון המלאך, דער אייבערשטער האט גענומען א צווייטן און ער האט אכטונג געגעבן אויף אים, ער איז געווען דער וואס איז געווען דער גואל, אבער ס'איז געווען על ידי מלאך דורך א שליח. מה שאין כן ווען ס'קומט צו פרנסה איז געווען אלקים, דער אייבערשטער אליינס, ער האט געגעבן, אלקים הרועה אותי. זעה איך אז די פרנסה איז אסאך א שווערערע זאך וואס דער אייבערשטער אליינס דארף זיין אינוואלווד אין דעם כדי דער מענטש זאל האבן פרנסה. אמר רבי יהושע בן לוי זאגט רבי יהושע בן לוי, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לאדם, וקוץ ודרדר תצמיח לך, ואכלת עשב השדה, דער אייבערשטער האט אים געגעבן א קללה, האסט געגעסן פון עץ הדעת, זאלסטו וויסן, וקוץ ודרדר תצמיח לך, ס'וועט דיך וואקסן דערנער, דו וועסט האבן א שווערע ארבעט צו האבן פרנסה, ואכלת את עשב השדה, און דו וועסט עסן פון די געוויקס וואס וואקסן אויפן פעלד. דערציילט ער, זלגו עיניו דמעות, אדם הראשון האט אנגעהויבן צו וויינען, און ער זאגט אמר לפניו, איך בעט דיך באשעפער, רבונו של עולם, אני וחמורי נאכל באבית אחד? איך מיט מיין חמור זאלן עסן פון איין קארב? אונז ביידע גייען מיר עסן די זעלבע זאך, עשב השדה, איך וועל ווערן א חמור, איך וועל עסן די זעלבע זאך ווי א חמור האט, מיין קאפ וועט אנהייבן צו טראכטן ווי א חמור, איז זלגו עיניו דמעות און אנגעהויבן צו וויינען. כיוון שאמר לו ווען דער אייבערשטער האט אים ווייטער געזאגט אבער בזעת אפיך תאכל לחם, דו העסט האבן לחם, דאס הייסט דו העסט נעמען דיין עסן, העסט עפעס מאכן עפעס א בעסערע זאך דערפון, העסט מאכן לחם, וואס לחם איז באמת די דוגמא פון חכמה, אויף דעם נתקררה דעתו, האט ער זיך אפגעקילט, האט פארשטאנען אקעי, איך האב טאקע חוטא געווען א שטראף קומט זיך מיר, אבער איך מיטן אייזל, אונז זעמער נאכאלץ נישט די זעלבע. אמר ר' שמעון בן לקיש, זאגט ר' שמעון בן לקיש, אשרינו אם עמדנו בראשונה, וואויל וואלט געווען פאר אונז אויב מ'וואלט געבליבן מיטן ערשטן, שטעל דיר פאר דו קענסט גיין וואו דו ווילסט גיין, דארפסט נישט מורא האבן פון פרנסה, דארפסט נישט טראכטן צוויי מאל, מ'וועט עסן פשוט זאכן וואס וואקסן אויפן פעלד, ואכלת את עשב השדה, אזוי ווי א חמור האט נישט קיין דאגה, די פרנסה יענע פרנסה. איז זאגט רבי שמעון בן לקיש אשרינו אם עמדנו בראשונה, כאילו וואויל וואלט געווען פאר אונז אויב מ'וואלט טאקע געקענט האלטן אויפן ערשטן קללה און פשוט עסן וואס וואס לאזט זיך. אבער אזוי לייגט ער צו, ועדיין לא פלטינן מינה, למעשה אינגאנצן זעמער אויך נישט ארויסגעקומען דערפון, דקא אכלינן עיסבא דדברא, ווייל אונז זעמער דאך אז ס'דא זאכן וואס אונז קען מען טאקע עסן פון די פעלד, דאס הייסט מען מוז נישט טאקע גיין פאר די בעסטע, ס'איז דא נאך זאכן וואס א מענטש קען פשוט צוגיין צו א פעלד, עסן, ירקות, זאכן וואס קומען שוין גרייט. איז פאר דעם זאגט ער, ווילסט זיצן לערנען, ס'איז דא א וועג ווי דו קענסט זיצן לערנען, נעם פשוט זאכן, די ביליגערע זאכן, גיי זאכן וואס וואקסט אויפן פעלד וואס איז שוין אינגאנצן גרייט, און באמת איז דאס א זאך וואס די מענטש קען עסן. אמר רב שיזבי משמיה דרבי אליעזר בן עזריה, קשין מזונותיו של אדם כקריעת ים סוף, א באקאנטע ווארט, אזוי ווי יעדער איינער ווייסט אז קשין מזונותיו של אדם כקריעת ים סוף, פארוואס? דכתיב, ווייל ס'שטייט נותן לחם לכל בשר, אזוי ווי אונז ווייסן ביי די כי לעולם חסדו, די צווייט לעצטע איז, נותן לחם לכל בשר. וסמיך ליה, און נאנט צו דעם שטייט, לגוזר ים סוף לגזרים. זעה איך פון דעם, וויבאלד שטייט דאך איינס לעבן דעם צווייטן אין זעלבן קאפיטל, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קשה מזונותיו של אדם כקריעת ים סוף. אבער לכאורה דארף מען פארשטיין, ס'דא אסאך כי לעולם חסדו'ס אינצווישן, איז פארוואס פונקט גייסטו צושטעלן צו קריעת ים סוף, נעם עס א צווייטע זאך, וואס גייסטו צושטעלן צו דעם? נאר די ווארט איז אזוי, אויב וואלט געווען נותן לחם לכל בשר, פשוט א לויב וואס איך לייג צום אייבערשטן, וואלט איך עס געדארפט לייגן אין אנהייב, לעושה נפלאות גדולות, כי לעולם חסדו, לעושה השמים בתבונה, כי לעולם חסדו, לרוקע הארץ על המים, כי לעולם חסדו. דאס הייסט אויב ס'איז פשוט א לויב וואס איך געב פארן באשעפער, וואלט איך עס געדארפט לייגן אין אנהייב, אין איינע וואס די אייבערשטער זאכן וואס די אייבערשטער האט געטון, ער האט געמאכט לעושה אורים גדולים, און ער האט אויך געמאכט נותן לחם לכל בשר. אבער יעצט וואס ער לייגט עס אריין מיט די ניסים, ער לייגט עס אריין צווישן לגוזר ים סוף לגזרים, ער לייגט עס צוזאם מיט אנדערע זאכן דארטן, לסיחון מלך האמורי, ונתן ארצו לנחלה, ער לייגט עס אריין צווישן גרויסע מופתים וואס דער אייבערשטער האט געמאכט, פשט איז די נותן לחם לכל בשר, איז נישט סתם עפעס א לויב, נאר ס'איז איינע פון די מופתים. איז לאמיר עס צושטעלן צו וועלכע מופת איז עס ענליך, איז גייען מיר דא אסאך מופתים, למוליך עמו במדבר, איז נעם איך דעם גרעסטן נס, די ים סוף, און איך זאג אה, קוק, איך לייג די גאנצע נותן לחם לכל בשר אין די חלק פון די ניסים צו ווייזן אז דאס אליינס אז דער אייבערשטער געבט א מענטש נותן לחם לכל בשר, דאס איז נישט קיין שוואכטע, דאס איז א מורא'דיגע נס וואס דער אייבערשטער טוט מיט אונז. אז דער אייבערשטער איז דער וואס געבט אונז, און דאס איז א נס, און א מענטש זאל וויסן יעדן טאג וואס ער האט פרנסה, איז דאס טאקע א נס פאר אים. שטעל איך עס צו צום גרעסטן נס וואס שטייט אין אלע כי לעולם חסדו, שטעל איך עס צו צו דעם ים סוף, זאלסטו וויסן אז דיין פרנסה וואס קומט צו דיך איז בדרך נס, און ס'איז אזוי חשוב און אזוי מורא'דיג ווי קריעת ים סוף. אמר רבי אלעזר בן עזריה, זאגט רבי אלעזר בן עזריה, קשה נקביו של אדם כיום המיתה כקריעת ים סוף, א מענטש וואס קען נישט ארויסגיין בית הכסא, עפעס ארבעט אים נישט, זאל ער וויסן אז ס'איז אים אזוי שווער ווי די יום המיתה און קריעת ים סוף, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, מועד צואה להפתח ולא ימות לשחת, כאילו מ'זעט דארטן א מענטש וואס קען נישט ארויסגיין ווערט עס צוגעגליכן צו טויט, וכתיב בתריה אין די פסוק גלייך נאכדעם שטייט רוגע הים ויהמו גליו, אז דער אייבערשטער זאגט איך האב געשפאלטן דעם ים און איך האב געסטאפט דארטן די אלע די כוואליעס, איז זעה איך וויבאלד זיי שטייען צוזאמען, א מענטש וואס קען נישט ארויסגיין, די יסורים זענען נוראות, ווי מען קען ליידער אוועק מען קען שטארבן פון דעם, און אויך זאלסטו וויסן, ס'איז אזוי ווי קריעת ים סוף. ואמר רב ששת משום רבי אלעזר בן עזריה, כל המבזה את המועדות כאילו עובד עבודה זרה, איינער וואס איז מבזה די מועדות, ווי דער רשב"ם זאגט, ער מאכט מלאכה אויף יום טוב, אויף חול המועד, אנדערע זאגן ניין ס'מיינט ממש ער מאכט מלאכות, איז ווי דאן, א מענטש וואס טוט אזא זאך זאל ער וויסן כאילו עובד עבודה זרה, שנאמר, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אלהי מסכה לא תעשה לך, וכתיב בתריה גלייך נאכדעם שטייט, את חג המצות תשמור, פארוואס שטייען זיי איינער דעם צווייטן? זאלסטו וויסן אז דו ביסט מבזה מועדות, צו ס'מיינט מלאכה אויף חול המועד, צו ס'מיינט מאכן עכטיגע מלאכות, זאכן וואס מען טאקע טאר נישט טון, אדער ווי דער רמב"ם וויל זאגן אז פשוט, דו ביסט נישט מכבד דעם יום טוב, דו לייגסט נישט קיין שיינע מאכלים, דו נעמסט נישט קיין שיינע טרינקען, וויין, פלייש, דו טוסט עס נישט זאלסטו וויסן, כאילו עובד עבודה זרה. ואמר רב ששת משום רבי אלעזר בן עזריה, כל המספר לשון הרע, וכל המקבל לשון הרע, וכל המעיד עדות שקר בחבירו, איינער וואס דערציילט לשון הרע, איינער וואס איז מקבל לשון הרע, ער גלייבט עס, ער נעמט עס אן, אדער איינער וואס זאגט עדות שקר בחבירו, ראוי להשליכו לכלבים, איז ראוי אז נאכן מיתה זאל מען נעמען זיין באדי און מען זאל עס ווארפן צו די הינט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין נעקסטן פסוק לכלב תשליכון אותו. וכתיב בתריה, לא תשא שמע לשווא, אז דו זאלסט נישט מקבל זיין א שמועה פון שקר, וקרי ביה לא תשיא, און זאלסט עס טייטשן לא תשיא כאילו דו זאלסט נישט פארציילן. וויבאלד זיי שטייען צוזאמען, זע איך א מענטש וואס טוט עס יא, א מענטש וואס רעדט לשון הרע, א מענטש וואס איז מקבל לשון הרע, ער זאגט עדות שקר, זאלסטו וויסן באמת קומט זיך דיר מען זאל נעמען דיין גאנצן גוף און מען זאל עס אריינווארפן צו די הינט. איז גייען מיר יעצט צוריק צו הלל, וכי מאחר דאיכא הלל הגדול, אנן מאי טעמא אמרינן האי. איין מינוט, מ'האט יעצט געזאגט ס'דא א חשוב'ע הלל, און מ'רופט עס אן הלל הגדול, און מ'דערמאנט עס ווייל ס'שטייט דארטן נותן לחם לכל בשר. דאס הייסט עפעס א גאר א שפעציעלע זאך. אויב אזוי פארוואס יעדע ראש חודש, יעדע יום טוב, חנוכה, אדער יעדע צרה וואס א מענטש האט, צו על כל פרק ופרק, פארוואס גייען מיר אונז נישט זאגן דעם הלל הגדול? לכאורה איז עפעס א חשוב'ע זאך, עפעס א גאר גרויסע זאך, אויב אזוי פארוואס זאגן אונז הלל און נישט הלל הגדול? אויף דעם זאגט ער משום שיש בה' דברים הללו. זאלסטו וויסן אונזערע הלל וואס אונז זאגן מיר, ראש חודש, יום טוב, חנוכה, זאלסטו וויסן דאס האט פינף זאכן אין זיך, דריי חשוב'ע זאכן וואס יעדע איינס איז א גאולה פון כלל ישראל, יציאת מצרים, וקריעת ים סוף, און מתן תורה, ותחיית המתים, וחבלו של משיח. מען דערמאנט די אלע גאולות וואס כלל ישראל האט געהאט, איז פארדעם אין אזא צייט וויל מען דערמאנען די גאולות. א אנדערע שיינע פשט איז, אז ווען מען רעדט פון הלל רעדט מען דארטן פון די עיקרי אמונה, פון די בעיסיקס וואס יעדער איד דארף וויסן, א זאך וואס יעדער איינער דארף האבן אין הארצן איינגעבאקן, און א זאך וואס יעדער איד דארף גלייבן. ער דארף גלייבן פון יציאת מצרים, וואס דאס איז איינע פון די עיקרי אמונה, פארוואס דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען, אונז זעמער דעם עם הנבחר, וואס אונזער תכלית איז אויפן וועלט. קריעת ים סוף, די מורא'דיגע נס, ווי די מורא'דיגע השגחה וואס דער אייבערשטער האט אויף אונז, און מתן תורה, וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה, די מצוה, די זכות, די מורא'דיגקייט וואס אונז האבן אז אונז האבן די תורה, ותחיית המתים, אז ס'גייט קומען משיח, וחבלו של משיח, אז ס'איז דא א זאך פון שכר און עונש, טוסטו גוט באקומסטו שכר, טוסטו נישט גוט באקומסטו עונש. אונז ווילן מיר דאס איינבאקן נאכאמאל און נאכאמאל, פארדעם זאגט מען יעדע יום טוב, יעדע ראש חודש, זאגט מען אונז הלל. יעצט ווי זאגט מען טאקע די אלע זאכן? גייט אדורך יציאת מצרים דכתיב בצאת ישראל ממצרים, פשוט, אזוי ווי אונז זאגן מיר בצאת ישראל ממצרים דערמאנט מען זיך פון מצרים, וקריעת ים סוף דכתיב הים ראה וינוס, מתן תורה דכתיב ההרים רקדו כאילים, תחיית המתים דכתיב התהלך לפני ה', חבלו של משיח דכתיב לא לנו ה' לא לנו, ואמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט לא לנו ה' לא לנו, זו שעבוד מלכיות, מען בעט פאר די שעבוד מלכיות, און פאר די גאולה זאל שוין קומען, אז די חבלי משיח זאל נישט זיין צו שווער, און דאס איז אלעס תפילות וואס אונז זאגן מיר ביי הלל, איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן אמר רבי יוחנן, לא לנו ה' לא לנו, זו מלחמת גוג ומגוג, דאס איז א תפילה אז דער אייבערשטער זאל אונז ראטעווען פון די מלחמה פון גוג ומגוג. רב נחמן בר יצחק אמר, דו ווייסט פארוואס אונז זאגן מיר הלל? מפני שיש בו מילוט נפשות של צדיקים מגיהנום, ווייל מען רעדט דארטן ווי די צדיקים ווערן ארויסגענומען ווערן געראטעוועט פון גיהנום, שנאמר אנא ה' מלטה נפשי. חזקיה אמר, חזקיה זאגט איך האב נאך א סיבה, פארוואס זאגן מיר הלל ראש חודש, און פארוואס גייען מיר נישט זאגן הלל הגדול, מפני שיש בו ירידתן של צדיקים לכבשן האש, ועלייתן ממנו, ווייל מען דערציילט דארטן און מען רעדט דארטן ווי די גרויסע צדיקים חנניה מישאל ועזריה, מען האט זיי אריינגעווארפן בכבשן האש, און ווי זיי זענען געראטעוועט געווארן דערפון. ירידתן דכתיב לא לנו ה' לא לנו, און ווער האט עס געזאגט? אמר חנניה, ער האט געבעטן א תפילה, מען ווארפט אונז אריין אין פייער, מען גייט אונז הרג'נען, אונז ווילן מיר זיך נישט בוקן פארן עבודה זרה, און פאר דעם צאלן מיר א טייערן פרייז, מען גייט אונז אריין ווארפן אין פייער, האבן זיי געבעטן לא לנו ה' לא לנו, דאס איז וואס חנניה האט געבעטן, כי לשמך תן כבוד, אמר מישאל, על חסדך ועל אמתך, ווער האט געבעטן די תפילה על חסדך ואמתך, אמר עזריה, דאס האט עזריה געזאגט, למה יאמרו הגויים, אמרו כולן, דאס האבן אלע צוזאמען געזאגט, פארוואס זאלן זיי זאגן אז אונז האבן געדינט עבודה זרה, אדער אונזער אייבערשטער האט אונז נישט געראטעוועט ווען אונז האבן נישט געוואלט דינען עבודה זרה. ווי זעה איך עלייתן מכבשן האש, זענען ארויסגעקומען פונעם פייער, דכתיב הללוהו את ה' כל גוים, ווער האט עס געזאגט אמר חנניה, שבחו כל האומים, אמר מישאל, כי גבר עלינו חסדו, אמר עזריה, ואמת ה' לעולם הללוקה, נאכדעם וואס זיי זענען געראטעוועט געווארן האבן זיי דאס אלעס געזאגט, און צוזאמען האבן זיי געזאגט, ואמת ה' לעולם הללוקה, אמרו כולן, דאס האבן זיי אלע צוזאמען געזאגט. ויש אומרים, איז דא אנדערע וואס זאגן, ואמת ה' לעולם גבריאל אמרו, אז דער מלאך גבריאל, נאכדעם וואס זיי זענען ארויסגעקומען, האט אים זיי געזאגט, האט ער געזאגט, ואמת ה' לעולם. און די גמרא דערציילט די מעשה יעצט. בשעה שהפיל נמרוד הרשע את אברהם אבינו לתוך כבשן האש, ווען מ'האט אריינגעווארפן אברהם אבינו לתוך כבשן האש, אמר גבריאל לפני הקדוש ברוך הוא, האט גבריאל דער מלאך געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, ארד ואצילן, לאמיך גיין, אברהם אבינו גייט מען אריינווארפן אין פייער, לאמיך עס קאלט מאכן פאר אים, לאמיך אים ראטעווען, ואציל את הצדיק מכבשן האש, לאמיך ראטעווען דעם צדיק פון כבשן האש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט אים געזאגט, איך וויל נישט זאלסט גיין, אני יחיד בעולמי, איך בין דער יחיד אויף דער וועלט, והוא יחיד בעולמו, אברהם אבינו איז א יחיד בעולמו, נאה ליחיד להציל את היחיד, ס'איז נאה, ס'איז חשוב, ס'איז שיין אז א יחיד זאל ראטעווען א צווייטע יחיד. ולפי שהקדוש ברוך הוא אינו מקפח שכר של כל בריה, וויבאלד דער אייבערשטער פארגעסט נישט איינעם אז דו האסט געוואלט טון א גוטע זאך אפילו דו האסט נישט געטון א גוטע זאך, אבער האסט געוואלט טון, פארגעס נישט דערפון. אמר האט ער געזאגט צו גבריאל, זאלסטו וויסן, תזכה ותציל שלושה מבני בניו, דו העסט נאך זוכה זיין און דו העסט ראטעווען דריי פון זיינע קינדער. דרש ר' שמעון השילוני, וואס איז געווען די מעשה? אז בשעה שהפיל נבוכדנצר הרשע את חנניה מישאל ועזריה לתוך כבשן האש, ווען ווען מ'האט אים געוואלט אריינווארפן אריין אין כבשן האש פארן נישט דינען עבודה זרה, פארן זיך נישט בוקן פארן געטשקע, עמד ירקמאי שר הברד לפני הקדוש ברוך הוא, איז דער מלאך, ירקמאי איז זיין נאמען, וואס ער איז דער שר הברד, איז געקומען פארן באשעפער, אמר לפניו האט ער געזאגט צום באשעפער, רבונו של עולם, ארד ואצנן את הכבשן, לאמיך גיין צו די צדיקים, לאמיר זיי גיין ראטעווען, לאמיך גיין אפקילען דעם פייער דא, ואציל לצדיקים הללו מכבשן האש, און איך וויל זיי ראטעווען פון דעם כבשן האש וואס מען ווארפט זיי אריין דארטן. אמר ליה גבריאל האט גבריאל אים געזאגט, אין גבורתו של הקדוש ברוך הוא בכך, ווען דו העסט גיין, דו ביסט דער מלאך פון ברד, אז דו העסט גיין דארטן, ס'וועט נישט ארויסקומען קיין גרויסע קידוש השם פון דעם, דער נאמען פון אייבערשטער וועט נישט ווערן גרעסער דערפאר, פארוואס שאתה שר של ברד, והכל יודעים שהמים מכבין את האש, דו ביסט דער שר פון ברד, און יעדער איינער ווייסט, וואסער מיט פייער גייען נישט צוזאמען, און אז דו העסט קומען דארטן, דו העסט טאקע קאלט מאכן, העסט אויסמאכן דעם פייער, אבער קיין ריזיגע קידוש השם וועט נישט זיין דארטן. יעדער וועט זאגן, אה, ס'האט פונקט אנגעהויבן צו רעגענען, פונקט געווען ברד, אבער נישט כאילו דאס וועט גרויס מאכן דעם באשעפער'ס נאמען. אלא זאגט גבריאל, אני שר של אש, איך בין דער שר של אש, און באמת אז איך גיי, וואלט עס דאך געדארפט ווערן נאך הייסער. ארד ואקרר מבפנים, וואס איך וועל טון איז, איך וועל אריינגיין אינעם פייער מיט זיי, און איך וועל עס אפקילן פון אינעווייניג, ואקדיח מבחוץ, און איך וועל עס פארקערט, איך וועל עס אויפהייצן פון דרויסן. און די וואס זענען האבן זיי אריינגעווארפן דארטן, זיי זענען אלע געשטארבן דערפון, ואעשה נס בתוך נס, און דורך דעם וועט זיין א נס בתוך נס, פאר זיי וועל איך אפקילן פון אינעווייניג, און זיי וועלן זיך קענען ראטעווען דערפון, פארקערט די וואס שטייען אינדרויסן, עלן ווערן פארברענט דערפון, און די וואס האבן זיי אריינגעווארפן עלן ווערן געשטראפט. אמר לו הקדוש ברוך הוא האט דער אייבערשטער געזאגט פאר גבריאל רד, דו גיי אראפ, און דו גיי טאקע טון אזוי ווי דו האסט געטון, ווי דו ווילסט טון. ובאותה שעה פתח גבריאל ואמר, ואמת ה' לעולם, אויף דעם האט ער געזאגט, ואמת ה' לעולם, ווי דער אייבערשטער געדענקט יעדע זאך, און ס'נישטא ואין שכחה לפני כסא כבודך, יעדע זאך געדענקסטו, און דו האסט געוואלט טון א גוטע זאך, וועט מען דיך מזכה זיין דו קענסט טאקע טון א גוטע זאך, און טאקע נאכדעם וואס ער האט זיי געראטעוועט האט דער מלאך גבריאל געזאגט, ואמת ה' לעולם, אז דער אייבערשטער געדענקט פאר אייביג, און וואס דער אייבערשטער זאגט צו בלייבט טאקע פאר אייביג.